banabo akho nomnye uyawulahlekelwa impilo yakho ngenxa yakho. Kukho abantu ozawusinda kuba uhamba nabo. Kukho abantu ozawufa ngenxa yokuhamba nabo. Ubulawe nje uphakathi kwabantu abangenantsikelelo. Kodwa Paulos ngenxa yakho lezi zikolo uhamba nazo zizawusiwa. Ngoba atmosphere yakho zawusinda. Namhlanje levuselo siyivula nje ndicela ukhetha abantu abazawukwenza ufike kwangoko. Ukhetha abantu bazakwazi ekaleni kwabo uphile, ngoba kukho abantu bazakwazi ekaleni kwabo ufe. Phakathi kwistorm uThixo akamkhuphi, phakathi ufika umnike i-appointment. Phakathi kwistorm uyamshiya bangaphansi kwamanzi for 40 days. Ilanga baliboni, wafika uThixo wehla wabajoyina wathi Paulos kule ngxaki nikuyo akhona omnye ozawufa phakathi kwenu, yomelelani umkhomba uzawuphela. Wathi impilo azizuphela, wathi wena ngomso uyafuneka eMelita umlo wamshiya khona kweso storm. Ayithi uThixo akekho, uyakwazi uba kuso kanti ukhona. Sometimes nafikile sifuna ukhutshwa kanti uyakwazi ufika akushiye ubethemba into elapha kuwe. Akhona omnye ozawufa, akhona omnye ozawufa kwifemeli yakho, akho omnye uzawufa kubantwana bakho, akho omnye uzawufa. Ikhariya yakho ayizufa, ibhizinesi yakho ayizufa, impilo yakho ayizufa. Uyalindiwe Melita. Njengoko mase kufika isifo ekuthiwa sinyange ngempilweni yakho uthi ingxaki i-appointment endinayo. Manje ndingumuntu wedinga, ukhona apho ndilindwe khona. The devil is a liar. Siwela ngento ekhoyo, sisebenza ngento ekhoyo. Umkhombe waphukile, ndiyakuloba abantu ibhizi ekhaphukileyo uthatha ngayo. Kulo 2024 sizawuhamba ngento ekhoyo, engekhoyo masingayilileli, sisebenza ngento ekhoyo. Sisebenza ngento ekhoyo, ngento ekhoyo. Isitulo kukho sona uzawuphumelela ngaso. Ubandaba kukhona imayile uzawuphumelela ngayo. Sibona umfazi angumhlolokazi ubuze unantoni eseleyo, bathi nekutyana le mayile kodwa sizawusebenza ngayo. Sisebenza ngento ekhoyo. Babone nabalemthi angabi maninzi, abe maninzi. Siwela ngento ekhoyo, sizawuwela ngamagwinya abanye. Uzawuphumelela ngegwinya lesibindi